Tombol bulatnya ditekan terus nanti kuat capitnya. Bener nggak ya? Oke, ini dokter capit coba tekan terus ya. Coba. Wih, ternyata bisa dong. Langsung jatuh bonekanya dong. Wow. Makasih ya, Kak. Buat yang udah ngasih tips, makasih banget. DM aku ya, nanti aku kasih hadiah. Kalau teman-teman sendiri gimana tipsnya? Dokter Capit pengen tahu dong tips kalian apa aja biar dapat boneka bisa banyak di mesin capit boneka. Tulis komen ya.